Helo a chroeso i Oedfa Ddigidol Undeb yr Annibynwyr sydd heddiw yn dod o lan y môr yn Aberystwyth yng Ngheredigion. Gwilym dwi'n briod ag Alexandra a fi ydi gweinidog dan hyfforddiant eglwysi Seion Aberystwyth a Bethel Talybont. Rhyw 9 mis yn ôl bellach nes i am gwraig symud yma i Aberystwyth i gychwyn ar ein gweinidogaeth yma. Fel eglwysi, da ni eisiau rhoi'r cyfle i bawb yn ein trefi, ein pentref ag ein cymunedau i glywed y newyddion da am Iesu Grist. Da ni'n credu fod Duw yn siarad wrthyn ni trwy'r Beibl. Yn y Beibl mae ganddo fe newyddion ryfeddol am faddeuant a gobaith wrthym ni, wrth bobl Ceredigion, wrth bobl Cymru ag wrth y byd. Da ni ar hyn o bryd yn cyfarfod yn wythnosol ar Zoom a bob pythefnos yn y capel a da ni yn astudio llythyr Paul at y Philippiaid gyda'n gilydd. Wel, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi heddiw wrth i ni ddathlu Sul y Pentecost gyda'n gilydd. Ar Sul y Pentecost wrth gwrs, da ni'n dathlu fod Duw wedi arllwys yr ysbryd glân ar ei bobl. A mewn cyfnod heriol fel hyn, mae'n gysur gwybod fod Duw ddim yn Dduw sy'n bell i ffwrdd oddi wrthyn ni, ond mae'n Dduw sydd yn byw yn ei bobl trwy'r ysbryd glân. Cyn i ni gychwyn, beth am i ni gael gair bach o weddi. Dad Sanctaidd, diolch o galon i ti am y cyfle mae ddysgu mwy amdano ti yn yr Oedfa Ddigidol hon. Neu di o Dad, helpu ni gofio na da air di yw'r Beibl, felly mae rhaid i ni wrando'n astyd arno fe. Plis o Dad, trwy dy ysbryd glân, helpa ni ryfeddu fwy ar Iesu Grist wrth i ni fyfyrio ar y Pentecost. A da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Yn ein darlleniad ni heddiw, mae Pedr yn pregethu a mae'n esbonio be sydd wedi digwydd ar achlysur y Pentecost. A jyst cyn ein darlleniad ni, dyma'r disgyblion yn cael eu llenwi gyda'r ysbryd glân. Dyma nhw'n gweld rhywbeth fel tân ar eu pennau nhw. O'na sŵn fel gwynt yn rio trwy'r tŷ lle roedden nhw. A wedyn, maen nhw'n gallu siarad a rannu am Iesu Grist ym mhob math o ieithoedd dyn nhw erioed wedi dysgu o'r blaen. A mae Pedr nawr yn mynd ati egluro beth sydd yn digwydd. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hanerch. Chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi, fel yr ydych chwi yn tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn fydd yn y dyddiau olaf medd Duw. Tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a'ch hunafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaeth weision am caeth forynion, yn y dyddiau hynny fe dywalltaf o'm hysbryd, ac fe broffwydant. Ar ôf ryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg, troi'r haul yn dywyllwch a'r lleiad yn waed cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr yma i benodi gan Dduw wedi amlygu i chwi trwy wirthiau a ryfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunan. Yr oedd hwn wedi draddodi trwy fwriad penodedig a rhag wybodaeth Duw, ac fe groes holiaso chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan i ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau i ddal yn ei afael. Wel, wrth i'r dyddiau un donog wybio heibio,
Gall y Pentecost ymddangos fel digwyddiad pell ac amherthnasol yn ystod cyfnod y coronavirus, ond ni all dim byd fod yn bellach o'r gwirionedd. Pan mae llawer heddiw yn gofyn lle mae Duw mewn oes o ddioddefaint, mae'r Pentecost yn ein hatgoffa ni fod Duw wrth liw hanes a'i fod yn arbennig o agos at ei bobl. Efallai bod ni'n gofyn wrth glywed am y tafodau fel o dan ar benne'r disgyblion a'r sŵn fel gwynt grymus yn byrlymu trwy'r tŷ, yn gofyn gyda'r bobl oedd yn Jerusalem bryd hynny, beth yw ystyr hyn? Wel, dyma'r union gwestiwn mae Pedr yn ei ateb yn ei bregaeth ar achlysur y Pentecost. Yn ei bregaeth, mae Pedr yn esbonio'r Pentecost trwy ddweud 3 pheth wrthym. Y ffordd gyntaf mae Pedr yn mynd ati i esbonio digwyddiadau'r Pentecost ydy trwy egluro fod oes newydd wedi gwawrio, oes newydd wedi gwawrio. Mae'n cychwyn ei bregaeth trwy ddyfynnu geiriau'r proffwyd Joel. A dyma be yw geiriau y Joel. A hyn fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Os ewch chi ati heddiw i edrych yn y cyfrolau hanes seciwlar sy'n sôn am hanes y byd, newch chi ddim ffeindio un cyfeiriad at y Pentecost ynddyn nhw. Ond hynny, y gwirionedd amdani ydy mae'r Pentecost yw un o ddigwyddiadau pwysicaf hanes dynoliaeth. Mae'r Pentecost fel hinge ar ddrws sy'n gwahanu hanes dynoliaeth yn 2 ran. Pam? Wel, oherwydd mae'r Pentecost yn gychwyn ar oes newydd yn hanes y ddynoliaeth. Oes o'r enw y dyddiau olaf. Ond be fydd yn digwydd yn yr oes newydd hon? Wel, mae'r dyfyniad yma o broffwydoliaeth Joel yn ein helpu ni ddeall. Mae'n dweud y bydd Duw yn tywallt ei ysbryd glân ar bawb o'i bobl. Dyna be fydd yn digwydd yn yr oes newydd hon yn ôl Joel. Yn yddi'r Hen Testament oedd Duw yn preswylio yn y deml yn Jerusalem. Ac yna pan ddaeth Iesu i'r byd, dyma fe'n disodli'r deml gan fod yr ysbryd glân yn byw ynddo fe. Ond ar achlysur y Pentecost, a dyma beth sy'n ryfeddol, mae ysbryd Duw ei hun yn llenwi pawb sy'n credu yn Iesu. Hynny ydy, mae Duw yn dod i fyw yn ei bobl. Mae digwyddiad 2000 o flynyddoedd yn ôl i'r Pentecost, da ni gyd yn byw yn yr un oes y dyddiau diwethaf. Oes lle mae Duw yn rhoi'r ysbryd glân i bwy bynnag sy'n credu yn Iesu. Wrth i ni wynebu sialense'r cyfnod hwn, mae'n gysur gwybod bod Duw ddim yn bell oddi wrthyn ni. Nid yw wedi'n gadael ni, ond mae e'n agos iawn atom ni. Mae e'n byw ynom ni trwy'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd ynom ni yn ein helpu ni y bob dydd i fyw fel Cristnogion. Felly dyna'r peth cyntaf mae Pedr yn dweud wrthyn ni am y Pentecost, fod oes newydd wedi gwawrio. Yr ail beth sydd gan Pedr i'w ddweud am y Pentecost ydy fod brenin mawr wedi goroni. O weld yr holl ddioddefaint sydd yn ein byd o'n cwmpas ni heddiw, mae rhai'n gofyn lle mae Duw, neu'n gofyn os yw Duw wedi colli reolaeth yn gyfan gwbl ar y byd hwn. Ond mae'r Pentecost yn dangos yn glir iawn wrthym mae Iesu yw'r brenin sydd wrth y lliw, ac ni all dim byd, ddim hyd yn oed coronavirus, herio ei awdurdod dros y byd a'r bydysawd. Os darllenwch chi pregaeth Pedr yn Actau Pennod 2, fe wnaeth chi sylwi nad pwyslais ei bregaeth yw'r ysbryd glân. Mor bwysig yw gwaith yr ysbryd. Ond pwyslais ei bregaeth yw Iesu Grist ei hun. Os darllenwch chi trwy'r Efengylau, mae Iesu yn sôn dro ar ôl tro fod yr ysbryd yn mynd i ddod gan bwyntio pobl at y fe ei hunan. Dyw'r ysbryd ddim wedi dod i dynnu sylw at y fe ei hun, ond i dynnu'n sylw ni at Iesu. Neu ddefnyddio darlun cyfoes, mae'r ysbryd fel spotlight llachar sy'n wastad yn pwyntio ni yn syth at Iesu sydd yng nghanol y llwyfan. Dyw e ddim yn syndod felly fod Pedr yn sôn lot am Iesu yn ei bregaeth ar achlysur y Pentecost. Mae'n sôn am ei fywyd perffaith, am ei farwolaeth ar groes Calfariad os sy'n pechodau ni, am ei atgyfodiad o farw yn fyw.
Ac ar ôl sôn am y pethau hyn i gyd, mae Pedr yn canolbwyntio'n benodol ar esgyniad Iesu. Mae'n esbonio fod Iesu, wrth iddo esgyn i'r nefoedd, wedi cael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw. Dyna beth mae'n dweud yn adnod 33. Be yw ystyr hyn? Wel, pan mae'r Beibl yn sôn fod rhywun yn eistedd ar ddeheulaw rhywun arall, mae'n golygu fod gan y person hwnnw statws, anrhydedd ac yr awdurdod mwyaf o dan y brenin. Wel, wrth i Iesu esgyn i'r nefoedd, dyma fe fel petai'n cael ei goroni yn frenin, sydd ar ei orsedd ar ddeheulaw Duw'r Tad. Brenin sydd ag awdurdod llwyr dros y cosmos cyfan. Ac yn ystod y cyfnod heriol hwn, pan mae pobl yn gofyn lle mae Duw, ydy e wedi colli reolaeth ar y byd, gallwn ni fel Cristnogion ateb yn sicr mae Iesu ar ei orsedd. Mae e wrth y lliw, ac ni all hyd yn oed coronavirus herio ei awdurdod. Felly, da ni wedi gweld fod y Pentecost yn golygu fod yna oes newydd wedi gwawrio, fod yna frenin newydd wedi goroni. Ac yn drydydd, mae Pedr yn ei bregaeth yn egluro fod y Pentecost yn dangos fod yna newyddion pwysig i'w rannu. A dyma ydy trydydd y pwynt Pedr. Ar ddiwedd pregaeth Pedr, mae'r bobl sydd wedi bod yn gwrando arno fe yn cael ei dwysbigo yn eu calonnau, gan ofyn beth y wnawn ni gyfeillion. Dwysbigo ger llaw yw bod ein cydwybod ni'n cael ei bigo i'r byw. Mae Pedr yn ateb i cwestiwn trwy rannu newyddion pwysig iawn gyda nhw. A dyma'r newyddion. Edifarhewch a bedyddiau'r bob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich bechodau ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Y newyddion pwysig sydd gennym i'w rhannu ar achlysur y Pentecost ydy fod maddeuant ar gael i unrhyw un sy'n edifarhau a chredu yn Iesu. Dyw edifarhau ddim yn air da ni'n ei ddefnyddio'n rhy aml yn ei Cymraeg ni bellach yn 2021, ond mae'n air arbennig o bwysig yn y Beibl. Be mae'n ei olygu? Wel, mae fel petai yn bod ni'n mynd lawr y draffordd y ffordd anghywir am bod ni'n gwneud tro pedol U-turn ac yn mynd y ffordd gywir. Mae edifarhau yn golygu fod rhaid ni wneud tro pedol fel petai gyda'n bywydau, gan droi ffwrdd o ddiwrthyn gwrthryfel yn erbyn Duw a chredu yn Iesu fel yr un sydd wedi marw droson ni ar y groes. Falle nad ydyn ni'n gweld ein hunan fel pechaduriaid sydd angen edifarhau heddiw, ond os edrychwn ni ar ein calonnau ni, ydyn ni o ddifri? Oherwydd y gwirionedd amdani, ydy'n bod ni gyd, pwy bynnag ydym ni, wedi troi cefn ar ein creawdwr gan feddwl ein bod ni'n gwybod yn well na fe. A da ni gyd, fel ein gilydd, angen maddeuant Duw. Wel, newyddion ryfeddol y Beibl, newyddion anhygoel y ffydd Gristnogol ydy fod Duw yn caru pechaduriaid fel ni, a fod yn cynnig maddeuant i bwy bynnag sy'n edifarhau a chredu yn Iesu. Yn ystod cyfnod y coronavirus, dyma'r newyddion pwysig sydd gynnon ni rannu efo'n ffrindiau, ein teuluoedd a'n cymunedau. Newyddion fod maddeuant hyfryd, bywyd tragwyddol, gobaith di-derfyn ar gael yn Iesu. Felly, os da ni'n pendroni ynglŷn â beth yw ystyr y Pentecost heddiw, mae Pedr yn ei bregaeth yn esbonio wrthym yn glir. Yn gyntaf, mae'r Pentecost yn golygu fod oes newydd wedi gwawrio, oes lle mae Duw nawr yn byw yn ei bobl trwy'r ysbryd glân. Yn ail, mae'r Pentecost yn golygu fod brenin newydd wedi goroni, sef Iesu, y brenin sydd ar ei orsedd trwy'r adeg. Ac yn drydydd, mae'r Pentecost yn golygu fod newyddion pwysig i'w rannu. Y newyddion pwysig fod maddeuant pechodau ar gael i unrhyw un sy'n credu yn Iesu. Felly, wrth i ni ddathlu'r Pentecost heddiw, beth am i ni gofio y tri pheth yma mae Pedr yn ddysgu i ni. Gorffennwyd y Mesea'r oes i fwyd dros bechodau'r byd. Mae ryddid cyflawn drwy waith, cyflawnwyd i ben y berth dri,
talwy daled law, brynhawn drwy aberth Calvary, gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, ni farw Iesu dros omni. Fe roi goed llen y dym o fi, a gorwyd ffordd i'r nefoedd ffri. Trwy Crist fe chwalwyd bob rhyw fi, mae groeso'i bech a diriaid fi, cyflawnwyd ag ysgodion gai, bob gair proffwyd o ddaeth yn wir, fe wedodd oedd di bech o Duw, roed a cyfamod newydd i'w. Yn Crist mae groes o bawb a dri, cawn wisgo gŵn cyfiawnder gwir. Ei heiddiant efo'r oer i ni, mae'r llwybr lawyr efo'n gwir. Mae'r olaeth bech o uffern fi, fe sathroed oll gan ras a neb, a gwaed yn unig plegwm ni, wrth erbyn ffrwyth ei abertheg. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar Oedfa Ddigidol Undeb yr Annibynwyr heddiw wrth i ni ddathlu y Pentecost gyda'n gilydd. Beth am i ni gael gair o weddi wrth i ni gloi? Diolch Dad am y Pentecost. Diolch bod y Pentecost yn ein cysuro ni yn ystod y cyfnod heriol hwn. Diolch Dad nad wyt ti'n bell oddi wrth dy bobl, ond dy fod ti'n byw ynom ni trwy'r ysbryd glân. Diolch mae Iesu yw'r brenin sydd wrth y lliw ac ni all dim ei dynnu oddi ar ei orsedd. Diolch fod gynnon ni'r newyddion ryfeddol i'w rannu fod maddeuant ar gael yn Iesu. O Dad, ni'n gweddio dros ein byd wrth i'r frwydr yn erbyn coronavirus barhau. Gweddion yn benodol dros ddoctoriaid, nyrsys a phawb sy'n gweithio i'r NHS yn ystod y cyfnod hwn. Gweddion hefyd y byddi di'n rhoi doethuneb i Lywodraeth Cymru wrth iddyn nhw ddechrau llacio'r reolau yn ystod y misoedd nesaf. Da ni hefyd eisiau gweddion benodol dros India heddiw wrth iddi hi gael ei llethu gan y pandemig. Plis bydd yn agos at bawb sydd wedi hyffeithio gan yr afiechyd hwn a bendithia rai sy'n edrych ar eu hôl nhw yn India. A da ni'n gofyn y cyfan yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.